Айтайын mı? Айтайын машинаңа. Ayday benim. Ayday. Kötül bilen tileğine. Ne çıvalasınlar? Az 3 olmuş. Zeka ötük etti. Karayan toğdun taşı bozun. Taşı boğula. Minci gittin başı boğula. Akkan sudun taşı boğula. Yüzdeci gittin başı boğula. Lelinden başın versin. Aşağının yaşın versin. Ataraptan gelsin. Aylantıp kudayı versin. Terekten gelsin. Terek kudayı versin. Kudayın versin dölöttü. Kolazan gitmesin. Tenirim versin dölöttü. Tepkilezen gitmesin. Gerekeden baş çıkar. Gelin alıp kız çıkar. Bulakadan baş çıkar. Oğluyla kız çıkar. Gereken gepti bozun. Gelinin septi bozun. Uğun uçtu bozun. Balan uçtu bozun. Ağırık değmemeli. Aktavak da cöceli. Gögürük değmemeli. Göktavak da cöceli. Çıvıkın özüp çınar bol. Butağın özüp munar bol. Çıvıkın özüp çırmal. Butağın özüp bural. Koran koygat olsun, gönülde işin bolsun, sandığın zargat olsun, sanagan işin bolsun. Kızılın giygin gürmenin, kızılın sürgün dünyenin, yaşılın giygin gürmenin, yaşlığın sürgün dünyenin. Ağvarık değmemeli, aktavak da cöcele, gögürük değmemeli, göktavak da cöcele. Çıvığın özüp çınar bol, butağın özüp munar bol. Çıvığın özüp çırmal, butağın özüp bural, koran koygat olsun, gönülde işin bolsun, sandığın zargat olsun, sanagan işin bolsun. Kızılın giygin gürmenin, kızılın sürgün dünyenin, yaşılın giygin gürmenin, yaşlığın sürgün dünyenin. Aman bozur bu başın, nece çıkat bıçaçın, sana degen başka, mangdayları kaşka. Birinci aytan balan sana birinci baylık deri soluk. Sana karıştı, birinci baylık derin erdi sol kızın. İkinci aytan derin erdi sol kızın, üçüncü aytan derin erdi sol kızın. Akılman bozun oğulların, akılman bozun kızların. Senin parkı kadrına yetken güyevlerdi, kodalardı kuray sana ora bırakıp koyuversin. Güyevlerin oğlunday bozun, gelinlerin kızınday bozun. Ulardın yetin cevcürgün, minge çıkam devcürgün. Koylordun yetin cevcürgün, üske çıkam devcürgün. Martavan uluk bozun, ırskın balant bozun, cegenin yüzün bozun, ömrün uzun bozun. Ömrün uzun bozun. Ben sürekli kana. Senin nima bu choyni ta'tirlarni yugurayapti? Yaqinda turmushga chiqyaptim. Shunga tayyorgarlik ko'ryapman. Ha, turmushgami? Bo'lmasa tezlashish kerak. Tezlash. Nima qilgani? Bunaqada er olmaydi, tezlash. Hurmatlı tuğanlar, mına Kırgızstandan gelgen, umraga gelgen bizden umraçılarımız hazır Adam aleyhisselam menen Hava enemiz jolukkan Arafat toosundagı Rahmat toosunda turabız. Rahmat toosunun başında bu jerde jalpı umraga gelgen bizden jarandarыбыз, prezidentibizden başlap minister, deputat, karapayım kalık, çet mamlekette ата-энемди багам деп жүргөн уул кыздарыбыз жалпысына дуа кылып атышат. Алла таалам жалпы элибизди хыдаят жолуна салсын. Ekonomikabız көтөрүлсүн, мамлекетибиз бай болсун, эли журтубуз ыймандуу, ынсафтуу болсун. Кудай кааласа, бул жерге дагы бизди узатып калган ата-энелерибиз, балдарыбыз, туугандарыбыздын да келишин Аллахым насип кылсын. Бардыгыбыздын ушу хажга келип, хажы кылып, хажыл мабрур болушту Аллахым насип кылсын. Алла таалам Адам алейхиссалам менен Хава энебизди кандай өзүнүн ырайымына, мээримине алган болсо, жалпы аламдагы мусулмандарды ошолордун катарына бизди дагы өз мээримине алган болсун. Жашообузда, ишибизде береке, үй бүлөбүздө ынтымак, биримдик, урмат, сый болсун. Бул жерге дайыма келип турушту Аллахым насип кылсын. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху. Урматтуу мусулмандар, мына бул жерде дүйнө жүзүндөгү бардык улуттардагы адамдар турат. Себеби бул жерде Адам алейхиссалам менен Хава энебиз туруп, ошолордон тараган жалпы пенделер. Бул жерде эч кандай улут жок. Сен кыргызсың, сен өзбек, сен тажик, сен негир, сен пашка деген улут жок. Бул жерде бардыгыбыз пайгамбарыбыздын үммөтүбүз деп турган инсандар. Урматтуу мусулмандар, биз дайыма бир болойлук. Себеби бардыгыбыз Адам алейхиссалам менен Хава энебизден таркаган урпактарыбыз. Бул жердеги эч кандай бир улутка, урууга, көчөгө, шаарга, чоңго, кичинеге, акка, карага бөлүнгөн эч ким жок. Эртең Кудай кааласа кыямат күнүндө махшар таласында дагы кут ушундай акыбалда турабыз.
Ошондуктан bul dünyada biz esibizge keleylik, ıntımak bolaylık, urmatlaylık, sıylaylık, baktılуу jaşaylık. Assalamu aleykum rahmatullahi ve barakatuhu. Rahman'ın sizge de Allah Teala sebeplerini kavurmasın. Şu an aşkına oynamak. Amin. Amin. Aman balmışın üstünüze diyelim. Allahu Ekber. Rahmat. Maksım.